Diboeset zo bet 20 bugel, ar re-se e oe rannet e pevar stal. Alors aze hon eus graet ur, ur gurunenn get daou ui hag ur pousin. Ar vugale hon eus troc'het, deus livet hag o deus peget an traoù hag ar leur staget tout an traoù asambl. En ur stal arall o deus graet ur ui bras, deus livet an ui àr-lerc'h. Aveit an hani arall, petra oa dija ? Ur gurunenn. Ha petra eo ar gurunenn ? Paotr-chedeù ? Ur... E oe aveit an nevez amzer da'm soñj. Hag e penn-chetañ ar staj hon eus jiboeset an uioù er-maez. Ah ouais, o poltred. Ya, Ah ya ivez, ho peus graet petra ? Ba zo lapin, beubelan ha yar. Un daolenn quoi. Ya. Ya, livet ha diro monet kuit hon eus Petra hon eus graet gant an uioù chokolad ? On eus rannet an uioù etre ar vugale.